já syngi bíl sko, fullan ekki. Og ætla að það var inn að kaupa eina grandiosa pizza eða bara gærkvöldi þetta sé með hennan gaur hérna og sem var hérna er að vinna með Sigga sem átti tvær konur og ég myndi hann afgreiti mig ég kom í bíl í ég kom í bíl í smult já ég tjekk hérna eitthvað innkvöldin eitthvað á þegar ég hitti hlýn á fyrst afgreiti hann og þá gaur hann jóka bara í nágrinninu og ég lega, ok, hvað byrð þú? Það bara, ég bara, já, Íris, alveg, ég alltaf til í kaffi eða síkó eða jónu, en ég ekki neitt í sambar, og ég alveg bara, nei, ég heldur ekkert, ég ástónginu hennar að stelpa þannig að, það vitið allir, svo Sara líka, þá ég bý hérna í stekkjabakka með kæró, en það er ég örugglega ekkert sáttur ef að gerast að mín var að skrifast á þeim gauri svo mig eða þú veist, svona sætan og þá bara náðum að ég bara sé já, ég sé ekki en gauri með því ég segi svo en svo þið segir svolítið afbyrgisamennum að ég afbyrgisamenn á því vera hannig, áryggur og eitthvað það líka bara alltaf að Sigri var að hitta stráka úr að norðan svona. Og ef ég var ekki með því mjög fast alltaf óþægilegt sko. En að kannski hindu hann hafi hún verið með einhverjum og myndi hitta hann síðan út að djamin og þau færa svo neyni svo hefur gerst hann svo oft í mörgur samt Sky is the neighbor.
Ég kefti henni að kveikja það í hverfisbúðinni á hún Viktor ég ruggla stundum á Viktor og Ingvar við erum ykkur það er bílar eins og veru ég átt líka spáði þessi hérna eitthvað hérna sem ég að fara hérna ja, ég sé svona margt það var svona bara þegar það var bara upp í svona björga upp í stöðu þetta það var einhvers konar svona fordæmi á því hvernig hægt að gera ég veit það ekki en finnst svona því það sé eitthvað mikið að var gerast þar ég veit ekki hvort ég verið að bótum bara við þetta eða hvort ég fái styrki og geti þá já ég bóð því að eða því styrki með ef við eigi miljón eða hvað sem að hérna ykkur munur ekki eða veist já Það eigi 100 miljónir bara í einhver svona innan handar ef þið henda miljón á mig þá myndi ég ná að gleðja og gera ég myndi deila þessu á sem flesta og gefa öllum bara eitthvað svona bambu, sokka og nærföt kannski og hérna bara ég myndi kaupa fullt á Ali svona Snoop Doggy pípur ég myndi bara kaupa slatta þessu og ég held líka að ég sé að fara að gera eitthvað svona sko að reynir bara þú kaupi bara að slatta maður væri að það er sniður og svo eftir bara að selja þetta og ég hefði mér það bara svo, að fólk bara kaupa þetta sjálf þannig að og þú reynir og líka alltaf að tala síma minn hann ramastlöð eða síma sinn og sími minn eru að gera það nú undarhvernig bara búinn þannig að alveg fullaði því fyrir út og svo bara búinn á hátu og ég bara what og reynir var alltaf að tala út um mig og ég svona spó er það eitthvað sem á aftur að það lata sport maður fokk ég yfir Ég veist að hún gekk í flott þessi bíl Þetta svona svo lítli billi, segir hún einu eða Sky is the neighborhood Já, Lana Del Rey video games þannig Heaven is a place For you and me Já, það þú nærði ekki, já Þú veist, ég tók það út og þú ferð ekki til himna einn. Það bara þannig. Það bara staður þar sem að tveir, þegar að tveir svona tengjast og það eitthvað svona, það er eitthvað sérstætt, þú veist, það bara svona ást. Og kynlíf frábært líf. Mæli með því ég held að sé eitthvað að segja mér ég eigi að fara eitthvað annan það engin stæði ég held ég fari bara upp í hlíða snorra að gamla heimili mitt ég hef alltaf hérna kunna vel við mér þar Það var að fá hann á 17 ár, hvernig sem ég borgaði hann aldrei manni fyrir aftur.